Күндү көрөөччүлэр, бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар саха норуотун тапталлаах поэта, киэн туттар биир дойдулаахпыт, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, Амма улууһун Сулҕаччы, Соморсун нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Семен Спиридонович Капитонов ыалдьыттыыр. Киэн туттар биир дойдулаахпыт ааспыт сайын Сардаана кыыһар кэрэ кэмигэр бэс ыйын аҕыс күнүгэр 70 сааһын томточчу туолбута. Көрүҥ, сэргээҥ, кэрэхсээҥ. Биэспэр дылы манна олорбутум, оттон каникул аайы наа кэлэр этим. Эһэбэр, эбэбэр, эһэм онно манна миэхэ анды уурара, кус бэлэмниирэ, тииҥ этин бөҕөнү иһэтэрэ, бараа этин бөҕөтүн булууска уурар этэ. Дьэ ону кэлэммин сиир аҕай этим. Эбэм уонна астыата миэхэ чөчөгөй туппутунан киирэн куоба оһуоханан бүрүнэ сылдьар уолга чөчөгөйбүн иһэрдэр этэ. Оннук маннык олорбуппут сүрдээх үчүгэйдик дьоллоохтук олорбуппут. Өбүгэлэрим өтөхтөрүгэр. Бөөлүүн эмиэ түүрбэр көрдүм. Өбүгэлэрим өтөхтөрүн, эһэм эбэбиниин олорбут балаҕаннаах олбуордарын саха ыалын сиэринэн Олорбуттара манна бырбааччы, сүөһү иитэн оҕо төрөтөн, үлэни түбүгү күннэтэ көрсөн, иитиллибитим мин кинилэргэ биэстээх мэнигийээн эрдэхпиттэн ийэм Дуунньа ол кэмҥэ ыраах балыыһаҕа эмтэнэрэ. Эһээ эбэ этиллибэт кэрэлэрин билбитим эбээт мин ол сахтан минньигэһин эбэм уу сахалыы аһа үөрдэрэ эһэм оҥорбут чаачар саата Суоттаабатахтара, суохтаппатахтара ийэбин, атын сиргэ үлэлиир аҕабын төрүт сахалыы ииппиттэрэ, тапталларын суоҕунан илбийбиттэрэ. Онтон ыла аастылар эбээт, 40 сыл тахса уһун сыллар, ол эрэн суохтуурум өссө улаатар, суоххайчыбын умнарым оннугар. Бүгүн мин муҥура суох махтанабын, Истиҥтэн истиҥ эһэлээх эбэбэр, ураты дьоллоох оҕо сааспар, орто дойдуга соҕотох суххаччыбар, бука ити иһин саардаҕым аайы долгуннаахха кытыгга тиксэ сатыыр тыылыы, талаһарым өссө улаатан иһэр, эһэм туппут балаҕаннаах олбуоругар ньээкэ биикпэр уйгулаах суххаччыбар. Хачыа мин төрөөбүт сирим, иим түспүт сирэ Ийэм бу дойдуну наһаа үчүгэйдик саныыбын, истинник саныыбын айар букатын. Оо дэхпинэ наар манна эһэм эһэм тыыннаахтара кэлэн кинилэргэ сынньанан барар этим, оттоһор этим иһин. Уонна Лукаччы туһунан сэттэ хоһоонум суруллубута диэн тоҕо диэтэххэ мин бу дойдунуттан Аммаҕа тапталым онтон тахпыта диэхпин сөп. Ухаччыттан эттэ. Амманы онтон таптаатаам дии. Литература кэлэрбэр миэхэ Амма Чыгыйа сааскы кэмэ уонна Семен Сопрун Данилов сүрэх тэбэрин тухары ити кинигэлэри ааҕан онно дьэ суруйуохпун баҕаран кэлбитим. Уонна уопсайынан литература наһаа күүскэ ыллараммын умсугуйан туран ааҕар буолбутум. Уоннаттан постоянно ааҕа сылдьарым. Сахалыы кэнники буоллаҕына аны хоһоон суруйан кини бу кэнники сылларга оттон уонта сүүбэччэ сыллаата бастакы хоһоон кинигэтэ тахсыбыта хатыҥнар айанныы үүллэр диэн. Эн үгүс хоһооннорун тапталга аналлаахтар дии таптал туһунан хоһооннор, үрдүк эйэлээх хоһооннор. Ол таптал тематыгар суруйбут хоһоонноругар үгүс ырыа айыллыбыта батта. Аха, сүүстэн тахса ырыа баар диэн батта. Обо эн именно бу ырыа буолбут хоһооннорун кистэлэҥнэр туохха атарый? Оҥонон ырыанан диэн айаатаабатан бэйэтэ тахан кэлэрди. Үстүү сүһүөхтээн тоҕустуу строканан сүрүннээн оннук сахар буотта. Инньэ ити ырыа түгэн майты суруллар этэ. Мин ыллыы-ыллыы уһуруйар этим бастаан. Түүн олорон эрэ мин киҥинэйэн ыллыы-ыллыы уруйар этим эптэ. Уонна кэнники инник ырыа буоллулар. Онуттан тугу этиэҥтэй бүгүҥҥү тэрээһин туһунан, инники баҕа санаан туһунан хоту дойдуга баран эрэҕин, олоро, кыстыы. Бүгүҥҥү тэрээһин туһунан эттэххэ, Үрдэ үчүгэй үрдүк таһымнаах тэрээһин буолла. Үөрүүлээх-өтүүлээх чиэстээһин да баар. Оннук наҕараада бөҕөнү биэрдилэр, премия бөҕөнү ыллым. Оннук оннуттан дойдубар эмиэ туох эмэ кэһиилээх эллэрбин диэн өттүк харалаах илии тутуурдаах кэлэрим буоллар диэн бараары ыйдым. Хуруйан, тугу эмэ хуруйар киһи. Оннук. Эн бу 70 сааскар үктэнэн тураҥҥын бу кэннигин эргиллэн көрдөххүнэ саамай үрдүк ситиһиин туох Үрдүк ситиһиим диэммин хоһооннорум. Олор ырыа буолбуттара. Мин баҕар анараа дойду баран хаалыахпын сөп. Холобура араастаан этии хойаппылла дии. Ол бардахпына ырыаларым хаалыахтара, дьон ырыаларбын ылыахтара, фестиваллары оҥоруохтара, хайыахтара, конкурстары оҥоруохтара. Оннук мин онно ити хоһооннорбор наһаа эрэнэбин. Ол аата эн дьоллоох киһи буоллаҕын дии. Оннук дьоллоохпун. Уонна дьиэ кэргэн туһунан эмиэ бу эн айаргар-тутаргар эйиэхэ күүс-көмө буолар киһинэн эн кэргэниҥ, эн оҕолоруҥ ийэтэ буолар буолар Елизавета Семеновна. Елизавета Семеновна миэхэ көмөлөһөн оттон мин бу суруйа хайыы сырыттаҕым дии. Бүгүн да кини баар буолан ити кэллибит. Хэмэс Спирдонович Хэмэн Түргэн баайытык кыыһыран баран оннук уже кыыһырбытын курдук түргэнник аһарар. Уонна санаата үчүгэй наар. Уонна мин эмиэ бэйэм ыксаллаах иһин түргэн-тархан үлэлээх буоламмын, ону хайдах эрэ ханна эрэ эмиэ сөп түбэһэн биэр. Онтон мин оҕо эрдэхпиттэн Сахалыы ааҕарбын наһаа сөбүлүүр этим. Уонна ийэм үөрэппитэ быһыылааҕа. Кинигэ аахтара-аахтара бу билигин өйдөөтөххө классик улахан народнай суруйааччылар ааттарын уонна псевдонимнарын наар үөрэтэр этим. Онтон Сэмэн Сэмэни уже билэр этим была кини суруйааччы буоларын да? Кини суруйааччы буоларын билбэт этим. Оморсуҥҥа кэлэн баран балыһа эппиттэрэ ити суруйааччы сылдьар диэбит. Эн ээк диэх курдук элэс гынан көрөн эрэ аһарбытым. Үчү бэт кэйин тырымнай диэн ааттыыр дии хоһоонугар. Аа инньэ диир. Билин да иэйдээх куттаа инньэ диир. Хас сыл бииргэ олордубут эһиги? Биһи 90 дьэ биир сыллаахта. Антон дьэ хоһоон суруйар кэмигэр эйин хайдах буолар иһэбин Спиридонович? Эмиэ Испирдиэн хоһоон суруйар наһаа маннык хайаабат. Бүгүн хоһоон суруйуобун диэбэт. Бэйэтэ хайдах эрэ сылдьан эрэ суруйбут буолар. Эдэр сылдьан наар бултуу барарыгар болҕомтолоох уонна хаандаастаах барааччы. Уонна Айар хостордоох, билигин кыра дьиэҕэ өтөҕөр эмиэ баар, үөһээ дьиэҕэ эмиэ баар. Ол гынан баран кини онно үчүгэйдик улахан үчүгэй хоһоонноро барыта аһыыр остуолга уһуйуллубуттара кухня. Уонна чуумпуну сөбүлүүр. Үлэлээри гынна биһи сып-сап хомунан иһирдьэ-таһырдьа түһэн биэрэбит. Оҕолор айар хоско киирбэттэр, Чыычы бу папа хоһо диэн билэллэр. Бэрээдэ. Билин да сиэттэр киирбэттэр эһээ хоһо диэн. Онтон Хэмэн айымньылартан ханнык бэйэн хоһоон сөбүлүүгүнүй ордук? Аммаҕа тапталым. Уонна хайдара бу хоту баатын кэннэ Аммам хатыҥ чараҥнара. Ол ырыатын истэрбин эмиэ сөбүлүүбүн. Онтон бэйэҕэр анаабыт хоһооннорун төһө сөбүлүүгүнүй? Та ылынабын, ааҕабын. Бастакы истээччи, бастакы критикэн буоллаҕын дии. Оннук. Миэхэ постоянно түүн буоллун, күнүс буоллун ааҕар. Ыраах ырыттахпына телефонунан эмиэ ааҕааччы. Ардыгар көннөрбүтэ буолабын, ону кырдьык оннук эбит диэн хайыыр ылынар. Оскуолаҕа үлэлээбитэ эмиэ үчүгэй баҕайытык дириэктэрдээбитэ, учууталлаабыта, оҕолор сөбүлүүллэр, уруогун наһаа интэриэһиргээччилэр. Төлөпүөн нөҥүө консультация эҥин биэрэн атын нэһилиэктэр историяҕа эмиэ киирэн үөрээбиттэрбит кыргыттар бааллар. Француз тылын дьиктибэйбит тигинни кытта билэхадыр поэт, суруйааччы, саха суруйааччыта. Хаҥара. Ону Соморсуҥҥа француз кэлээ кини переводчигынан дьааччы. Кэбис тэҥэ балыктааһыҥҥа эҥин онно дьааччы. А так дьиэ кэргэнэ ити хайдах бииргэ ханааччыгытый оннук традициялааххыт да? Баар, оҕолор кыралара наһаа үчүгэй этэ. Билии күнүгэр наар буор хайаатаххабыт. Үчүгэй баҕайы. Уонна ити маай бырааһынньыгар оҕолор көрөрдөхтөрүнэ, ону бастакы борохуоту көрөр этибит, Амма устун устан иһэрин. Оҕолорго Амма хайдах курдук кэрэтин. Ону уҥуор Арыылааҕы кэпсиирэ, наар кыра эрдэхтэринэ Ольга Ивановна төрөөбүтэ диэн. Уонна уолаттарым булку үөрэтээччи, үрэххэ илдьэ сылдьар наар. Наһаа булчут баҕалаах дии. Булчут, балыксыт. Кыһынан кыһын кыра сылдьан биир сайыны быһа, икки сайыны быһа Ньургуйааналыын туруйалары көрө-көрө соболообуттара. Алта чааска Ньургуйаана турар. Уонна отоннуурбутун сөбүлүүбүт дьиэнэн, дьэдьэннээн, сир астаан. Инньэ гына уолаттар кыыс да дьаҕайыһараччыттар. Билигин даҕаны бэйэлэрин сир астарын булуна олороллор. Сүөһүлээх этииппит да? Сүөһү ас бөҕө, онно наһаа үчүгэй оттооччулар, балаакканан барааччылар. Үрүйэҕэ. Уонна быһаҕаска. Онно наһаа үчүгэйдэрдээхпит. Онно уонна балыктааччылар, көҥүскэ, сордон боҕотун хабааччылар. Уолаттар иннигэр эмиэ балыксыттар ээ, күөгүһүттэр эҥин бөҕө. Кини уонна транспора диэн дьэ эдэр эрдэҕиттэн матасыкылы сөбүлүүр. Тыаллаах диэн матасыкылга олордон баран элэрдэбит. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран туохха үлэлээбит. Үрдүк үөрэх производство диэн девиһинэ, аҕата управляющай буоллаа дии. Ийэтэ үлэлэтиэн баҕарбатаҕын да иһин, атын уол оҕотун хайдах үлэлэтиэхпиний диэн совхозка үлэлээбитэ баран көрөөччү. Онно буоллаҕына бочуот дуоската кытта таххыбыта. Онон тирэҕинэн ити аҕыс ыйдаах курсунан куоракка Хашимин аатынан омук тылын институтугар киирбитэ. Обкомунан через место Онно ол этэр дии аргыстаһарбар самолекка Александр Акимовтыын көтөн тиийбиппит. Наһаа үчүгэй институт этэ диир, саха оҕолоро бөҕө бааллара диир. Билиҥҥээҥҥэ дылы табаарыстаһар ситимин быспаттар. Ото дьиэ кэргэн маннык бу өр сыл бииргэ олорорго туох наада эбитий? Дьиэ кэргэн маннык өр тапталларын тутуһа дьоллоругар. Дьиэ кэргэҥҥэ өйдөһүү, өйөһүү уонна убаастабыл уонна итэҕэйсии. Итилэр баар буоллахтар барыта буолар. Уонна сааһыран эрэр дьоҥҥо ыалдьымыахха наада. Эн бэйэн быраас это фельдшер идэлээх буолан дии үөрэхтээх. Бэйэн тускунан кытта эмэ кэпсии түһэн да. Мин Алтаҥҥа төрөөбүтүм. Ийэлээх аҕам онто холкуостаахтар диэн буолла. Ийэм доярка, сааһын үйэтин бастыҥ доярка. Аҕам суоппар, үйэтин сааһын тухары тырахтарыыстан саҕалаан бу Соморсуҥҥа тиийэ сир хоруппута. Биэһэн биир сыл техникаҕа үлэлээбитэ. Саамай үчүгэй наҕараадата диэн туох аварията суох диэн. Биир да аварияны нарушением суох диир. Уонна бэтэрээн Япония киэнэ уонна туох Бастыҥ суоппар ол лауреат эҥин диэн барыта чэ наҕараадата элбэх оҕонньор. Семен Васильевич чэ улахан күүстээх, чиппэр күүстээх дииллэр. Хойукка дылы үлэлээбитэ олоччу. Ийэм биир сыл үлэлээбит диэн алдьархай. Ону маны суолга көрөр этим диир, аҕас эттээх этэ. Оттон быка мышка Биир Дьоно дьоно эһэргитэ наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ. Тэ үчүгэй баайытык үлэлээтим. Дьонноро барахсаттар, быыкаптар элэккэй бөҕөлөр, сайдам сайаҕас бөҕөлөр, үлэһит дьоннор, хоту дьонун сиэринэн тулуурдаахтар. Дьиппиэн диэтэххэ дьиппиэн да буолан ылыахтарын сөп. Уонна хайдах эрэ судургу бөҕөйү дьоннор. Маннык үөн иҥин диэн суох. Көрөргүнэ көрөрбүнэ эмэ испирдиэнэ ыарырҕаппата. Бэйэтэ уонна кини чэпчэки майгыннаах буолан онно уже дьоҥҥо оннук чэпчэкитик киирдэ. Дьону кытта кэпсэтэн ипсэтэн, дьоннор да кэпсэтэн ипсэтэн билэр дьон курдук. Ордук уже билсэн дьоҥҥо сэргээ үчүгэй баайдык быкаптарга киирэн хаалла. То уонна эмэн уопсайынан Миэхэ да ол кыыһырбыт буола дьоҥҥо эһэргэ хаһан да онтукайын көрдөрбөт, дьоҥҥо эһэргэ үчүгэй сыһыана. Оннук аа. Хаһан да оннукпун манныкпын мөһүрүйээччибин диэн дьоҥҥо үтүө өҥө улахамсыйааччыта суох. Барыларын кытта дэриэбинэ дьонун кытта барыта бииргэ сылдьааччы. Дьахтар буоллун, оҕо буоллун, эмээххин, оҕонньор буоллун. Оннук наар үөрэ-көтө. Аа, барыларын кытта үөрэ-көтө. Кэпсэтиэх иннинэ кэпсэтэ. Ыйыта да эриктэринэ кэпсиэх курдук. Оннук. Кини майгына оннук. Үрдээх үө. Кини уонна арба биир иччэ хаачыстыбата оҕо курдук. Кыраҕа да наһаа үөрэр. Аны ас астаатахха наһаа үөрэр. Сөбүлүүр аһа тугуй кинини? Сөбүлүүр аһа нуучча пельменэ. Домашнай бэйэ мин оҥоруум. Уонна бэрэски. Уонна халамааты өбүлүүр. Сахалыы ас ол эбэтиэр маҕан кэпсээбитин курдук эбэлээх эһээтэ оҕото буолан олох сахалыы аһыырын наһаа таптыыр. Ити бу хоту баран балыгы наһаа сөбүлээтэ. Мөхсө ахтабын диир. Так били эһиэхэ суруйааччыларын кэлэллэр бөҕө буолаҕыт урут. Оо кэлэн бөҕө буолла биһэ олох творческай дьоннор наһаа элбэх хонооччулар. Сүүрбэччэ лааҕыр оҕото хонооччу, оллооҥҥо тиийэн ону бардым бэйэм диэн күөстээн-астаан аһатар, суруйааччы оҕото кэлэр. Ити кыыспыт ол аҕатын батыһа сылдьар буолан наар ити суруйааччылары эйгэтигэр улаатан кини творческай оҕус Ньургуйаана. Билигин культура туох үлэлиир библиотека уонна доп образование школа биэрэр фольклору. Дьэ билэр Ньургуй кинигэ бөҕөтө онно таһаарда дьон кинигэтин. Ини биһээ элбэх суруйааччы. Ордук алтыһар суруйааччыта диэн ытык табаарыстаспыт. Николай Егорович Урсун, Василий Егорович Гольдеров уонна Василий Егорович Харысхал, Дмитрий Наумов уонна ким кэлээччи? Алгыстаана, Сэмэн Тумат кэлэ сылдьыбыта, Петр Николаевич Тобуроков кэлэ сылдьыбыта, Семен Руфов кэлэ сылдьыбыта, Баһылай Сивцев кэлэ сылдьыбыта уонна эдэр суруйааччылар кэлэ сылдьыбыттара. Саргы Куо сылдьааччы постоянно балта Саргылана Васильевна уонна Умсуура кэлээччи, Сунтаартан Шурочка кэлээччи Сар Сарыада диэн дуу Уонна ким Сэмэн Тиитэп кэлэ сылдьыбыта, бокулунук элбэх элбэхтэр кэлэ сылдьыбыттара. Ону куоракка ким Доосо Дириҥ школатын директора Чурапчы. Ити Сардаанан суруй наһаа үчүгэй суруйааччы. Биһэ наһаа үчүгэй песеннигин бэлэхтээбитэ. Хайдах эрэ мин кинини ис испиттэн хайдах эрэ наһаа чугастык ылынабын. Наһаа үчүгэй холорук диэн романнаах. Тоҕо оннук ылыммыккыный? Хайда эрэ наһаа үчүгэй харахтаах, үөннээх уонна хайда эрэ истиҥ баайдык кэпсэтэр, киһини бэйэтигэр тардып баайык. Аны биһи наһаа үчүгэйдик тапсан кэпсэппиппит. Биирдэ да буолла. Ол гынан кинини наһаа сөбүлүүбүн хайдах. Ким кэргэнэ Степанида интервью биэрдээн олох араас билэр. Радио. Үчүгэй баҕайы. Уонна Василий Федорович Гольдеров, Василий Федорович наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй аккырыкка оҕотун ыытар этэ биһиэхэ эҕэрдэ. Ону барытын мунньан мун бу архыыпка ууран, Сэмэн кинигэтигэр биир эҕэрдэ аккырыккатын киллэрэн, үөрэнээччитэ таһааран сирдээн отоннотор. Үчүгэй элбэх уруйааччы ырыаһыттар баайдыбыттара. Наһаа элбэх ырыаһыт хонор. Онто уопсайынан уонна худуоһунньуктар да сылдьааччылар. Сэмэн ити үлэлиир-хамныыр бириэмэтигэр ааммыт өрүү аһаҕас ыалдьыттаах хоноһолоох хонор буоларбыт. Ону тугу баҕарыан этэй бэйэн киниэхэ? Сэмэн бу доруобуйата этэҥҥэ буолан өссө уһуннук олордун. Самое главное ити. Уонна оттон творческай киһи өссө айдын, туттун, суруйдун, айар ыллыга кэҥээтин. Уонна оттон сиэттэригэр күүс-көмө буола сылдьан буолла. Баарын тухары өйөбүл. Уонна бүттүм. Бу Аммаҕа тапталым диэн кинигэҕэ сухаччы анаабыт эттэ хоһооном баар. Ол онтон биир хоһооммун ааҕарбын көҥүллээн Сухаччы диэн улахан Үтүгэннээх дойду. Онно улуу ырыаһыттарбыт олорбуттара, олобура Екатерина Иванова, Константин Туярскай оҕо поэта, аны Максим Максимов, Христофор Максимов курдук биллиилээх, уу сахалыы матыыптаах улахан ырыаһыт олорон ааспыта. Онон эһиги олор, бу дойдугутунан киэн туттун. Уухаччы кыра диэмэн, уухаччы кыратын да иһин сүүһүнэн оччолоох эппиэттэргэ эппиэттиир кыахтаах. Онон кытаатын, уххайчыгытын таптаан диэн тураммын маннык хоһооммун ааҕабын турда. Анна барыта уратым. Үчүгэйиэн дойдум дьоно, ыччаттара оҕолоро, сулхаччыларын сураҕырда бу манна оҕо олороллоро. Ол иһин күнү көрбүт биикпэр, ийээ диэбит иһирэх сирбэр, сулхаччы уола буоламмын, сулхаччыбын туойабын. Манна барыта ураты. Эргэ дьиэлэринии миэхэ да миэхэ күндү, айылҕата айас уу сахалыы, халлаана ып-ыраас Аммалыы. Манна оҕо дьонно сайаҕастар, дьоно эргэтэ дьоһуннар, ытык-мааны кырдьаҕастар эйэлээх эбэбэр майгынныыллар. Бүгүн мин олус үөрэбин, суххайчыам эйииннии көрсөргүттэн, кырдьыга түбүк салыбы күтүөйэн, кэлбэтэҕим өр да буолбут эбитин. Ону бука диэн баалаама, уолуҥ хаһан да умнубат эбээт эйиигин. Киирим түспүт биһиги мыыйаммыт сирин, өлөрүм тухарым өрүү өрө тутуом мин. Ол иһин манна төрөп, төрөппүнэн киэн тутта, айбыт айыыларбар махтана, бүгүн эйиэхэ, эйиэхэ истиҥ эҕэрдэ этиллэр, байаат уолун эйиэхэ холоон кэйиилэнэр. Ол иһин көрсүүгүт үөрүүтүгэр санаабар оҕо сааһым тилиннэ, үчүгэйин лыҥкыначчы күлэ-күлэ, дэриэбинэбин тилийэ сүүрэн тэлэмээттэннэм. Харахпар оҕо сааһым көмүс күннэрэ, бииргэ оонньообут доҕотторум мөссүөннэрэ, кырдьыга даҕаны кэрэ да дойдулаах эбиппит, ол иһин дьоллоох оҕо саастаах эбиппит. Үчүгэйин дойдум дьоно, ыччаттара олоро, сууккаччыларын сураҕын да бу манна олох олороллоро. Киэн туттун дойдутунан!